Ok. Manu Gibbs. Pour toi, papa. Dédicacé à mon père. Parti trop tôt. 30 novembre 2014, ma vie a basculé. Maman est partie en vrille, je pouvais pas la consoler. Tu as fait ce choix terrible et tu as fait des erreurs. À cause de ta mort, ma vie est partie en vrille. J'ai commis des actes qui sont irréparables. Je peux pas revenir en arrière, je dois aller de l'avant. Malgré mes choix difficiles, j'ai de la peine, j'ai de la douleur, j'ai de la foi, de la colère. J'ai aussi mon malheur. Je souffre, tu sais, je suis en colère, je le sais. J'imagine pas à quel point, t'imagines pas à quel point maman a souffert tous les soirs de sa vie jusqu'en 2014, en 2019. Je devais la consoler, essuyer ses flaques de larmes et la prendre dans mes bras, lui dire que tout allait bien alors qu'en fait ça n'allait pas. Nous étions criblés de dettes, nous étions en galère. Ma souffrance et ma haine m'ont poussé à faire les choix qui m'ont causé ma perte. Parfois dans la vie je me remets en question, mais dans la vie maintenant je suis mon intuition, mon intime conviction. Je n'écoute plus les autres parce que parfois les autres t'entraînent ta perte. Papa, tu sais, j'ai beaucoup souffert quand t'es parti, mais il y a tellement de choses que j'aurais voulu te dire quand tu étais en vie. Je n'avais pas ce courage ni cette force de cela. J'avais trop de fierté en moi et ça me faisait souffrir. On était fiers l'un comme l'autre, on pouvait pas se dire nos sentiments. Mon frère est souffert, il le disait pas. On est tellement fiers dans la famille qu'on se dit pas, les choses. Parfois dans la vie il faut se battre pour les bonnes causes. Papa, tu m'as toujours appris à me battre pour mes convictions. Toi tu me disais dans la vie c'est pas toujours simple. La vie n'est pas toute rose, les gens sont des profiteurs. Parfois les gens profitent de ton malheur, mais aujourd'hui ils tiraient des leçons et tu es toujours là. Je donnerais n'importe quoi pour que le 30 novembre 2014 n'existe pas. Malheureusement c'est arrivé et je dois apprendre à vivre avec ça. Avec mes blessures, mes cicatrices, mes fêlures et ma peine. Je dois apprendre à vivre avec, car le jour de ton départ tu as fait ce choix terrible et cette odeur de désespoir. Tu es parti seul dans le noir, seul dans le brouillard. Tu vas avoir un désespoir et nous n'avons rien vu de ça. On t'a pas écouté, on n'a pas vu ta souffrance, on n'a pas vu ta négligence, on a fait preuve d'inconscience. Parfois je me dis, si j'avais été là pour toi, peut-être que ce jour-là, tu n'en serais pas arrivé là. Mais avec lui, si on refait le monde, on refait toutes les choses. Et maintenant je me dis, je dois avancer avec mes peines et mes souffrances et mes douleurs. Je dois me battre pour mon avenir. Et mon avenir, c'est la musique, ma liberté d'expression. Personne ne pourra me l'enlever. Et je continuerai le combat. Fin du couplet. Papa, c'est pour toi. Est-ce que le piano n'est pas trop fort?